Guei Zoih mbuo miuc. Ninh mbuo aengx zoux nzunc miuc aqv. Naaiv sipv diqc sic. Liuz naaiv, ninh oix gorngv dien naaiv mbuo ih zanc nyei jauv naaiv, ih zanc mbuo biomv dauh diuh nzung naaic mbuo zoux cing-jaa, zoux mienv, zoux hnyouv baac mbuo jiez gorn naaic zuqc biomv nzaatc zing mv diuh aqv. Naaiv mbuo nyei nzung naaic maaih buo diuh lorqc, mbuo biomv diuh yietc diuh nzung naaic benx buo diuh buo borqv. Liuz naaiv jiez gorn naaiv mv diuh nor ninh mbuo heuc nzaatc zing. Nzaatc zing liuz jiex mingh nyei. Mbuo jiex mingh liuz maaih bieqc nzung, ziex nyungc nzung maaih ga'lorh nzung, maaih ziex nyungc nyei paav saan huv ziex nyungc nyei mv baac mbuo aav dangh mbuo biomv ga'lorh nzung. Liuz aav dangh aengx maaih setv mv nzunc naaiv mbuo bieqc jiez gorn naaiv mbuo biomv nzaatc zing. Nzaatc ding. Nzaatc zing. O, ok. Nzaatc ding. Zing. Zing. O, nzaatc zing, nzaatc zing mv zeiz dongh ndouv. Nzaatc ding naaic dongh ndouv mbuo zorqv ding daaih ding ndiangx ding ga'naaiv norm ding. Nzaatc zing, zing norm zing wuov. Ok, nyuoqc mangc gaax oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo yiem naaiv Oakland zoux deix Iu-Mienh nyei wuic, mangc deix i dauh youz, deix i dauh youz naaiv ninh mbuo haih mbuo mienh zoux mienv nyei jauv yiem la'haaix, haih sipv mienv haih zoux sai, zoux deix dauh zoux sai nyei oc. Jiex daaih mv diuh naaic heuc nzaatc zing liuz mv nzunc mbuo bieqc gan lorh. Bieqc gan lorh. Nzung naaiv mbuo bieqc mienv, mbuo zoux mienv la'haaix wuov, mbuo zoux mienv naaic mbuo biomv mv diuh nzung. Nzaatc ding liuz bieqc gan lorh. Liuz aengx bieqc haaix nyungc? Aav dangh mbuo daaih setv. Aav dangh daaih aengx setv. Aav dangh aengx setv. Ok. Nyuoqc jiez gorn naaiv orqc. Mbuo naaic hnangv, nzung naaic nangv nyei, naaiv mbuo aengx pan gorn daaih mbuo aengx zoux daaih aengx biomv nzunc daaih aengx biomv nzunc oc. Nzaatc zing liuz aengx maaih haaix nyungc nor maiv gorngv? Bieqc gan lorh nzung, bieqc ninh nzung, nqa'haav liuz cingx daaih setv. Ok, nzaatc zing liuz bieqc gan lorh nzung naaiv cuo ninh mbuo mv deix i dauh youz naaiv ninh mbuo zoux sai mienh ninh mbuo gorngv nzaatc zing liuz bieqc gan lorh nzung. Maaih i nyungc jauv zoux mbuo biomv nzaatc jiez gorn zoux mienv zoux cing-jaa zoux nyungc se nzaatc zing. Laengz zingh mv deix i dauh youz naaiv ninh mbuo yaac ndouv wuov haih zuotc duqv mv deix mbuo mienh nyei zong-deix zoux daaih zoux mienv la'haaix zoux haaix nyungc ninh mbuo haih, biomv nzaatc zoux haaix nyungc ninh mbuo haih. Laengz zingh mbuo i dauh youz mienh lunx mienh oc. Ndouv wuov mbuo, ndouv wuov mingh haaix norm dorngx buatc mbuo Zoux ganh daaih hnangv mbuo nyei dorngx nor oc. Fundraising naaic zoux haaix nyungc? Norm naaiv zoux naaiv, naaiv mbuo mienh nyei hmz ziepc hnyangx, dongh wuov mbuo mienh 1976 oc, 76 wuov mbuo mienh bieqc deic-bung. Dieh hnyangx aqv, buangv hmz ziepc hnyangx aqv. Naaiv yie zuqc lorz nyaanh daaih zoux naaiv. Yie lorz nyaanh daaih zoux naaiv, yie lorz nyaanh daaih yietc zungv zungv. Lueic, lunx nyei gorngv lueic. Ninh mbuo gorngv yietc zaeqv naaic nongc 10 ndorn nor. Yie gorngv ninh mbuo i zaeqv 10 ndorn nor gorngv mv duqv, ninh mbuo maaih jaax haic. Hello, longx haah? Wuov, nziex mbuo longx haah? Camv nyei, maaih camv nyungc, daaih norm ganh la'maeng. Se naaiv gaav nauz aqv. Se naaiv wuov naaic, naaic nziex nyei nauz. Longx aqv, meih nyei lauh deix buatc oc. Naaiv meih fu'jueiv. Meih haih zoux nyei oc. Zoux cuotv dauh dorn daaih. Mienh fai janx aqv? O, janx mv baac zoux cuotv dauh daaih benx mienh mi'aqv niaa, caux jienv juoh nyei niaa. Yie Portland. O, o. Ih zanc dorn naaic meih dorn faix zeiv? Hnangv nor. Yie bieqc yie mbuo nqoi fai ziqc sing nor, mbuo biomv diuh naaic. Diuh naaic heuc hnyouv? Nzatc zing fai nzatc sorng? Nzatc sing. Nzatc zing. Nzatc sing. Ok. Muangx dauh gorx biomv nzatc sing. Mv hmuangx lingh nyei maaih dauh niaa. Waac, wuov dauh biouv. Mbuo mv bung daaih gan wuov, mingh wuov bung daaih gan wuov, meih muoc mingh daaih mv dorngx lorqc. Dorngx deix, dorngx deix mienh gorqv maah. Testing, testing. Mbuo muangx waac doic cien-ceqv oc. Bienh Hungh Guv Youh, Bienh Hungh Guv Youh. Ziangh hoc mbuo da'nyeic fongc horc Bienh Hungh, ninh mbuo bouh biangh bouh biouv yiem naaiv Bienh Hungh miuc naaiv oc. Mbuo yietc zungv da'nyeic wuov yiem ndau nitv fatv wuov deix haih daaih mangc ninh mbuo bouh biangh bouh biouv jiex mv bung oc, jiex mv bung miuc, Bienh Hungh miuc mv ndaangc mv bung. Daaih oc, ninh mbuo da'nyeic wuov biomv fanh diqc wuov deix, horc Bienh Hungh wuov deix yaac taux ndoih nzengc daaih, mbuo yietc zungv jiex mv bung oc. Laengz zingh oc, gauh aac, laengz zingh. Laengz zingh oc, dorc. Laengz zingh mbuo ih hnoi daaih naaiv guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih. Laengz zingh ndau wuov ih hnoi naaiv hnoi longx mbuo cingx duqv yietc zungv duqv buatc doic, buangh doic. Oc, gorngv mv maaih norm wuic nor mbuo zungv duqv buangh doic aqv oc. Laengz zingh. Biouv, mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv daaih ninh mbuo bouh biangh bouh biouv deix ninh mbuo gengh maaih hnyouv haic da'nyeic youh ndiev dangv fongc horc Bienh Hungh bungx ziux goux mbuo Iu-Mienh 12 fingx oc. Mbuo yietc zungv daaih da'nyeic jiex mv bung, gorngv mbuo haih da'nyeic haih mbuo mangc nor mangc liuz dangh mbuo cingx daaih maaih parade. Yie mbuo mv deix bouh biangh bouh biouv mv deix yietc zungv caux jienv mbuo yangh jauv yiem huaangv, mbuo yietc zungv zuqc caux jienv yangh jauv hoqc Bienh Hungh. Ok, ih zanc naaiv fongc horc Bienh Hungh oc, fongc horc Bienh Hungh ninh mbuo bouh biangh bouh biouv, fongc horc Bienh Hungh liuz aqv, dangv mbuo yietc zungv caux jienv miuc huaav kuaaiv nqaang wuov bung mbuo maaih parade oc. Mbuo yangh jauv aengx huing naaiv miuc daaih, mbuo zuqc make a wishes hnamv taux longx nyei jauv bun mbuo ganh yiem naaiv daaih nyei, yiem naaiv mbuo Bienh Hungh Zung 12 fingx nyei miuc naaiv. Zanc ih hnoi daaih nyei buoqc biangh buoqc biouv nyei jauv nzengc naaiv, se hnangv mbuo da'nqaang mingh maengx stage bung oc, dongh mienh camv wuov maengx maaih gapv doic wuov bung aengx yangh jauv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv Bienh Hungh kuv youz dauh dauh oc. Mbuo buatc ninh mbuo biomv fanh deix kuh maaz naaiv, dongh mbuo cingx mbaix buoz hoc dangh ninh mbuo biomv fanh deix mborqv lorh mborqv nzox deix oc. Laengz zingh, laengz zingh. Okay, wonderful. Laengz zingh mbuo. So we go back and we are going to join the parade later, okay? I think I'm sure the MC will going to announce it soon. Mbuo yietc zungv jiex maengx dangh mbuo caux jienv yangh jauv oc. Zorng jienv Iu-Mienh yaac duqv, mv zorng Iu-Mienh yaac duqv, da'faanh mbuo gu'nyuoz hnyouv zeiz Iu-Mienh wuov deix zeiz nzengc aqv, caux jienv yangh jauv hoc Bienh Hungh oc. Laengz zingh mbuo daaih nyei buoqc baengh biauv biouv mienh oc. Bienh Hungh buov youh dauh dauh gangv daaih nyei waac longx, dauh dauh haengh waac, buatc mbuo zorngv duqv nzueic daaih naaic. Laengz zingh camv-camv nyei. Laengz zingh oc, faan doic, dorh jienv daaih nyei steward mbuo, dorh jienv mbuo yietc zungv daaih zoux duqv yaauc haic. Longx zingh. Hello. Zungv jiex ndau mbu'ndongx lungh dorngx daaih oc. Jiex ndau daaih. Hello. Ninh mbuo taux mv ndaangc oc, ninh mbuo diem jienv daaih caux mbuo yietc huing nyei oc. Huing naaiv mbuo nyei, huing mbuo nyei wuov Bienh Hungh nor maah, Bienh Hungh diem nor maah, naaiv ninh mbuo taux mv ndaangc mbuo mienh nzoih aqv. Parade has come around to the front of the stage. Again, we welcome and encourage all of you to join in on the parade and celebration to open the King Khan Festival with us. Wuom-jorm oc, wuom-jorm. Yie mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc, mbuo yiem ndaangc deix mangc hungh douz, deix mbuo zong zuqc. Mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc. Mbuo mingh yiem ndaangc naaiv, kungx hnamv mbuo gu'kuotv hnangv. Mbuo ndaangc deix mangc nor oc, mbuo gu'kuotv mingh ndaangc oc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo Iu-Mienh 12 fingx dengh dengh daaih nyei wuov hingh naaiv daaih nyei Bienh Hungh miuc, daaih hoqc Bienh Hungh, Bienh Hungh buov youh mbuo Iu-Mienh 12 fingx bun dauh dauh gorngv bun yiem. Ih hnoi gengh kuv hnoi haic aqv, bun mbuo Iu-Mienh yiem go yiem fatv yietc zungv taux naaiv daaih nyei wuov fongc horc Bienh Hungh. Mbuo taux naaiv daaih liuz, liuz dangh aqv, mbuo faaux daaih yietc dauh buov diuh hung, buov diuh hung an jienv naaiv oc. Yiem mbuo tov mbuo yietc zungv gapv jienv bun mbuo aengx norm fangx wuov ndaangc oc. Mbuo mingh ndaangc. jienv aqc norm fangx oc. Naaiv nyei maaih deix daaih mv taux, naaiv nyei yiem kaav nqaang mbuo yaac mv benx hnyouv se duqv mbuo wuov deix naaiv nyei daaih ndaangc wuov deix, duqv kuv fangx daaih siou liouh daaih bun mbuo fun-faqv maaiz. Mbuo baac mingh biopv fanh deix deix mingh deix ndaangc gaax. Biopv fanh daaih jienv wuov ninh mbuo ga'hlen wuov oc. Yietc i buo biei ninh mbuo yaac mbaih nyei, mv mbaih aqv. Ok. Mbuo daaih nyei wuov, maaih wuov, fangx nyei wuov iPhone, iPad oc, mbuo yietc zungv daaih caux wuov norm fangx oc. Yiem deix wuov ndaangc, yiem deix nqa'haav, norm dorngx yiem norm dorngx zueiz deix. Zueiz yaac duqv, souv yaac duqv. O, naaiv mangc mv baac zaqc mbuo jiex deix, maaih deix jiex aiv deix. O, aengx jiex deix kang kang deix, mv zeiz nor mbuo mangc mv buatc mbuo mienh dongh mbuo fangx deix naaiv. Ih zanc naaiv se daaih maaih dauh baav hnangv oc, fangx wuov deix dongh mbuo maaih jangx daaih camv nyei, mbuo maaih deix se daaih caux fangx, mv baac mbuo fangx mbuo haiz nyei haic, mbuo Bienh Hungh fun-faqv Iu-Mienh 12 fingx. Brayden, can you guys go like this? So, you guys are welcome. Ok, jangx fai? Gaengh. Ok. Everyone ready? Maaih, ok. Yietc, i, buo, hnangv mbuo deix gaengh aamx, mbuo aamx aqv. Ok. Ok, mbuo haaix dauh gaengh duqv aamx wuov deix, bieqc daaih aamx oc. Wuov deix se tov laengz zingh oc. Da'nqaang baac daaih buov hung bun naaiv Bienh Hungh oc. Naaiv nyei hungh yietc dauh yietc dauh yietc wuov fai naaiv nyei hungh ding mbuo naaiv oc. Buov hung diuh aeqv, dangh mbuo mingh kaav gaax bun meih se laengz zingh zuqc mangc oc. What happened? took it. Just bring my guns. All right, anyway, bye. Over here. That way the sun. Look at the one hair from The Simpsons. This is my work. I need this to be folded in. My sewer for the group, okay? Oh, there you go. Found So, this is my job. But it's all good. Oh, that's good. I did the right thing. Trust me, mine's not perfect. Yeah, it came though. Watched it last night. Slept for 4 hours and came back. Because Grandma passed away, so we drove up there. Yeah, it was a long drive. Ih hnyangx naaiv se ndortv zuqc yie mbuo norm district, yie mbuo norm district mbuo maaih hienx norm district oc. Yie mbuo ih hnyangx ndortv zuqc yie mbuo district 1, district 1. Nzunc hnoi nor heuc yie daaih naaiv dengv bieiv zoux mv norm nyinh nor naaiv baac mv zeiz yie dengv bieiv naaiv nduov mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv nduov wuov Bienh Hungh fun-faqv. Yie mbuo maaih hienx norm district nyei mienh leader dorh jienv ninh mbuo nyei nduov wuov doic, yiem jienv ninh mbuo doic daaih, yietc zungv daaih tengx, dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic daaih tengx. Oix maiv hnyouv nduov wuov oix laengz zingh, oix laengz zingh yietc zungv mbuo daaih tengx, daaih nziaauc, daaih support. Aengx vendor la'haaix mv deix daaih zuqc laengz zingh ninh mbuo camv nyei oc. Ninh mbuo mv baac yie duqv mienh daaih camv haic nyei. Ih hnyangx nor mbuo mangc daaih nduov wuov hnangv jangx mienh gauh camv daaih ba'hnyangx nor nduov wuov zoux duqv, zoux duqv longx, zoux duqv nzueic gauh mangc nyei oc. Maiv gorngv hnyouv gorngv nzengc naaiv oc, laengz zingh oc. mv deix se buov biomv faam-dinc mv deix zungv faix camv mbuo dangh ninh mbuo. Mbuo yietc zungv jiex mbu'ndongx daaih mv dangh fangx oc. Wuov, mbuo faaux mv ndaangc daaih caux mv dangh fangx oc. Aeqv, dongh mbuo biomv faam-dinc deix jienv duqv gaengh njiec nor, yiem jienv ndau ndaangc oc. Everyone, please give a round of applause for the Iu-Mien Women's Group for performing the Faix Hnyangx with the 12 Mien clans. We will have them here for pictures, and then after, we ask that the dancers please stay. We will have flower leis for them. Ok, mienh nor, daaih nor mbuo daaih. We will now be bringing the flowers to the dancers. Ok, ndau wuov norm zoqc wuov dorh biangh daaih kuangx aqv. Mangc gaax mbuo ndau wuov ninh mbuo nqorngv-beu hlo nor, mbuo bun nanv jienv duqv. Nqorngv-beu hlo nor kuangx duqv zuqc kuangx jienv oc. Dih nzunc nor mbuo zoux gauh hlo deix naaic nor kuangx duqv bieqc lorqc. And because the turbans are a little too round and too large for them to put the leis over their heads, we will be putting them on their wrists instead as a thank you. Mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc, zuov jienv ndau wuov ninh mbuo kuangx biangh jienv naaic ziangx dien. Mv nzunc yie mbuo duqv loh, zoux yie mbuo a'hneiv daic loh, mv nau jiex yie mv jiex duqv biangh aqv naaiv. Deix hnoi yie hoqc faan dinc biomv hoqc waac gorngv, hoqc mborqv nzox duqv. Gengh mv duqv nor yie hoqc forc lamh mbong oc, caux mbuo forc ga'ndiev lamh mbong duqv lorqc yie. Ok, mv nzunc fangx nor, mv nzunc duqv yietv biangh. Aengx zingh camv oc, mbuo yietc zungv bun heuc qaqv mbaaix buoz mbuo daaih bun ninh mbuo oc, nduov siou mv deix naaiv. Again, thank you to the Iu-Mien Women Group. Please, let's give them one last round of applause. Jiex mingh nzunc naaiv mbuo tov ninh mbuo nyei liemh gaax nyei chair, board of chair, board wuov faaux daaih gorngv waac ninh mbuox heuc Bienh Liouh Orn nor. Domh mienh mbuox mv buatc nor fiev oc, fiev naaiv fiev mbuox Bienh Liouh Orn nor. Bienh Wuonh Hin, Bienh Wuonh Hin oc. Tov faaux daaih gorngv dangh waac oc. Mbuo tengx yie oc, bun deix njoux qaqv mbaaix zaangv bun dangh ninh maah oc. Mbaaix bun mbuo daaih oc. Now please give a round of applause. We will have remarks from the Limca, the chairman of the Limca board, Leo Saephan. Daaih dorc longx haav dorc. Longx aqv, longx aqv. Mienh mbuox mv buatc nor fiev oc, fiev naaiv fiev mbuox Bienh Liouh Orn nor. Bienh Wuonh Hin, Bienh Wuonh Hin oc. Tov faaux daaih gorngv dangh waac oc. Mbuo tengx yie oc, bun deix njoux qaqv mbaaix zaangv bun dangh ninh maah oc. Mbaaix bun mbuo daaih oc. Now please give a round of applause. We will have remarks from the Limca, the chairman of the Limca board, Leo Saephan. Daaih hoc ih hnoi naaiv Bienh Hungh zipv. Ih hnyangx naaiv se benx zuqc 28 hnyangx aqv orqc. 28 hnyangx nyei Bienh Hungh zipv ziux wuov nor 30 hnyangx aqv. Mv baac weic zuqc wuov COVID-19 daaih, mbuo mv haih zoux i hnyangx ndortv mingh. Liuz ih hnyangx funx daaih cingx daaih diuv 28 hnyangx hnangv. Yie oix laengz zingh camv-camv yietc zungv gorngv naaiv yie mbuo ganh buonv-deic nyei ndaangc nor maah orqc. Yie mbuo naaiv gu'nyuoz hietc norm laangz ziouv caux jienv yietc zungv mienh muoz ninh mbuo heuc daaih tengx qaqv, tengx za'eix, tengx zinh nyaanh nyungc horngc se haaix nyungc se zeiz aqv. Yie mbuo ganh naaiv gu'nyuoz buonv-deic laengz zingh ninh mbuo camv. Jiex daaih hnangv gorngv mbuo gu'nyuoz naaiv mbuo mbenc duqv cuotv zoux duqv cuotv yaac mv maaih ga'nyiec nyei daaih houc, mv maaih mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv deix daaih caux jienv houc nor yaac mv jorm. Zoux yie oix laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem haaix ndau yaac se zeiz, yiem go yiem fatv, guangc jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc, dorh jienv mbuo nyei zinh nyaanh ziangh hoc daaih naaiv houc ih hnoi mbuo nyei Bienh Hungh. Bienh Hungh naaic ziouc wuov nor, mbuo zuqc gorngv mbuo loz-hnoi naaic mbuo nyei ong-taaix orqc. Aeqv, ih zanc mbuo cingx daaih zuqc zoux naaiv Bienh Hungh zipv naaiv mbuo houc ninh, fongc horc ninh. Weic hnangv haaix nor mbuo zuqc zoux naaiv? Zinh ndaangc nor mbuo mv baac maaih miuc nyei nor, yiem mbuo loz-hnoi deic-bung wuov, mbuo mv baac mbuo mv deix naaiv mbuo mv buatc jiex, mbuo kungx haiz gouv gorngv hnangv orqc. Mbuo maaih miuc yiem mbuo loz-hnoi naaic mbuo daaih zaangc miuc. Mbuo nzaanx daaih bun gorx deic-bung waaic, mbuo mv maaih dorngx yiem nor mbuo biaux nzaanx nzengc aqv. Liuz mbuo mv maaih aqv. Liuz taux naaiv daaih, taux naaiv Meiv Guoqv, laengz zingh gorngv Meiv Guoqv nyei jien-fouv orqc, dorh duqv mbuo taux naaiv daaih, bun ziangh hoc mbuo daaih duqv taux naaiv daaih liuz, mbuo hnamv liuz mbuo nyei loz-hnoi naaic, mbuo nyei Bienh Hungh, mbuo nyei ong-taaix, mbuo yaac haiz zuqc yiem wuov fongc horc gengx ninh nyei. Liuz mbuo hnangv nor zoux nor, weic zuqc hnangv nor daaih nor, yie mbuo maaih ziex dauh baeng gorngv mienh, dengv beiv mienh, longc ninh mbuo nyei hnyouv zoih, ninh mbuo nyei za'eix, maaih deix yiem naaiv aqv, maaih deix mv yiem, nzuonx benx fin mi'aqv. Cingx daaih dangc norm สมาคม, norm สมาคม naaiv Limgaa naaiv cuotv seix 1932 hnyangx cuotv seix daaih. Liuz 1996, mbuo cingx daaih lorz duqv ndunh ndau daaih. Orqc, naaiv baac mv hlo faix nyei, mv baac se daaih weih gorngv mbuo yietc norm dorngx mbuo korv hungh, mbuo zoux duqv naaiv daaih. Liuz taux 2008 hnyangx mbuo cingx daaih gomv ziangx naaiv miuc daaih. Liuz nor mbuo dorh Bienh Hungh nyei fangx, Bienh Hungh nyei wuonh zuangx singx gorngv dorh bieqc naaiv miuc daaih. Aeqv, mbuo gengx ninh mbuo, mbuo fongc horc ninh mbuo hnyangx-hnyangx hnangv zanc nor. Liuz se daaih weic zuqc kaux duqv bangc mienh muoz yietc zungv juangc hnyouv juangc za'eix, mbuo cingx daaih zoux duqv cuotv daaih. Laengz zingh naaiv mienh muoz, cingx daaih cuotv naaiv maaih naaiv Limgaa orqc, Limgaa cuotv daaih. Se Bienh Hungh miuc bung mbuo se daaih hnangv nor, mbuo zoux daaih hnangv nor. Yie aengx oix bangc norm ziangh hoc gorngv dien, weic zuqc Limgaa naaiv yietc norm mbuox hnangv orqc, maaih norm biauv caux norm mbuox hnangv. Haih mingh duqv, haih daaih duqv, kaux duqv bangc maaih mbuo ziex dauh lunx deix. Yie gorngv yietc norm nyungc zeiv bun mbuo mangc. Naaiv maaih lunx deix, mbuo gox deix, gox mv baan naaiv ninh mbuo jiex duqv gorn daaih mv baac mv maaih lunx nyei nor, ninh yaac mv haih mingh, ninh mv haih daaih aqv. Liuz kaux bangc maaih naaiv lunx mv baan ziex dauh, yietc norm nyungc zeiv, sorry, yietc norm nyungc zeiv beiv taux hnangv naaiv mbuo nyei Iu-Mienh Scholarship Fund naaiv oc. Naaic cuotv seix, mbuo naaiv liuz gauh cuotv seix 1982 daaih, taux 1999 naaic, mbuo create norm committee daaih. Norm committee daaih taux ih zanc duqv mbu'ziex hnyangx aqv, 26 hnyangx oc. Mv baac haih mingh nyei. Mbuo tengx duqv zoqc deix camv deix, mbuo nyei hnyangx haih se daaih maaih deix ziex dauh scholarship nyei committee oc. Cingx daaih haih baeng duqv, haih mingh duqv taux ih hnoi daaih. Ih hnoi mbuo aengx maaih naaiv scholarship committee oc, Mackenzie Sae-Paan naaiv, ninh one of the recipient in 2017. Okay, liuz ninh mbuo deix aengx daaih nqaang daaih tengx jienv mbuo cingx daaih aengx haih zoux duqv mingh. Yie oix bun mbuo yietc zungv koi hnyouv, koi za'eix, koi fim, juangc jienv hnamv daaih hnangv nor, lorz lunx nyei daaih caux jienv mingh, cingx daaih haih mingh duqv. Liuz mbuo naaiv Lim Ganh ninh mv maaih zinh maiv nyaanh oc, mv baac maaih mbuo zuangx mienh nyei za'eix nor ninh daaih duqv hnangv ih zanc nor. Taux ih hnoi scholarship naaic, IMSF naaic, ninh mv baac wuov tengx duqv mbuo mienh muoz horqc saeng naaic camv nyei. Da'yie hiuv duqv yie mangc daaih wuov nor, mbuo tengx duqv 165 dauh horqc saeng. Okay, yiem 1999 taux ih hnyangx, duqv mbuo naaic dauh mi'aqv. Aeqv, nyaanh nor mbuo tengx duqv camv deix zoqc deix mv hiuv. Maaih deix naaic mv baac hnangv ih hnyangx nor oc, ih hnyangx mbuo bun biaa dauh horqc saeng, mv baac yietc dauh naaic mv baac duqv 1000 dollar. So naaic mv baac tengx duqv diqv dien nyei. So tengx duqv ndongc naaic mv baac kaux bangc maaih ih zanc deix naaiv. Laengz zingh ninh mbuo nyei za'eix oc, cingx daaih zoux duqv hnangv nor, se daaih gorngv deix mbuox mbuo hnangv naaiv oc. Liuz mbuo Lim Ganh nyei goal naaic mbuo oix keep mbuo nyei waac, mbuo nyei zong-zei, mbuo nyei Iu-Mienh nyei identity mv bun guangc. Mbuo wuov connect jienv mbuo lunx wuov baan haih lorz duqv. So gorngv deix hnangv naaiv oc. Liuz mbuox mbuo da'yietv daaih laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi lorqc daaih houc norm Bienh Hungh zipv daaih yaac se daaih taux naaiv, nzuonx yaac taux mbuo nyei biauv oc. Daaih yaac maaih fing ziux, nzuonx yaac maaih sopv nzie oc, baengh orn nyei oc. Bienh Hungh buov youc. Sorry, yie mv gorngv Janx waac oc, mv baac gorngv deix mienh waac, lorz muonz daaih hiuv duqv mienh waac nyei. Se gorngv mv hiuv duqv nor, oix zuqc hoqc, weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hoqc mienh waac nor, hnangv haaix nor mbuo nyei waac daaih nzengc aqv. Sorry, mbuo mv haih understand mienh waac deix aqv. Dangh yie mangc gaax Mackenzie haih tengx yie briefly deix baav fai se gorngv mv duqv nor, mbuo oix zuqc Google fai oc, fai find your own translation down the road. So sorry that I don't speak other languages, you speak Mien. So hopefully the MC will just briefly translate it a little bit for me. Thank you. Thank you so much, Leo. So just a quick summary of what he said. He wanted to thank everyone for being out here today. After COVID, before COVID, this was a really big celebration, and once COVID happened, the numbers and the amount of people and community members that we saw show up was